Hayi namhlanje uCommissioner Madlanga wehlule ukuzibamba ehlekiswa nguGeneral Shadrack Sibiya. Ubuza uGeneral Sibiya into yoba ingabe ukhona umehluko na between uku-inspector idokethi plus uku-auditor idokethi. Hayi avume athi ukhona, athi okay yintoni umehluko. Athi uGeneral Sibiya uku-inspector idokethi kuku-inspect idokethi. Udenge kafika into yoba uku-audita ukuthini, wathi mfana Madlanga hayi general makancinci awukwazi kaloku ukuthi la magama endiwasebenzisayo uphinde usebenzise kwawona nawe into yoba uku-inspector idokethi kuku-inspect idokethi. Ndibuza loo nto okay ndicela ukuzicontaina hayi ke stay stu okay ndicela ukuba serious eyona nto endiqabulayo apha yinto yoba indlela kaye waba confident ngayo xa bembuza into yoba ingabe ukhona umehluko. Uye wathi there's a vast difference. So i-vast it means uthi nje mkhulu umehluko. So ndilindele into yoba vele bese ndilindele umbuzo olandela into yoba kuzathiwa yintoni umehluko inoba aqhabalaze ke ngandilindela into obuzathi uku-inspector kuku-inspect into yoba bekezathi uku-audita kuku-audita. Okay asiphume lapho. So eze ngaye ke ngoku uCommissioner Madlanga, I'm trying to contain myself. Akasiza ngaye athi kuye ke because namhlanje the whole day bokufocus amosizolo bokufocus kumcimbi okwenza nokudisbanda kwakhe i-political killings task team i-role akayidlalile yena. So namhlanje bokufocus ke ngokula mcimbi wamadocket. Namhlanje the whole day kuspendwe kuthethwa nje ngamadocket. Ithi lento buza uCommissioner Madlanga into yoba uaware into yoba ukuthatha kwakho amadocket uyawenza into yoba kustole yonke into kuma amadocket angasa-investigatewa na. Uyayazi into yoba lento yenzile ine-negative impact engakanani na. Hayi aphendula into yoba hayi yona wathi apho realize khona wathi amadocket mawabuyele umva kwajikeka ngokwena mntu angawafuni nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Sikule nyaka nje nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Enye yena ke ngokuphansi kwalanto uCommissioner wapho wake wathi khona uya understand uzibeka ezinyaweni zikaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi into yoba kungani engawafunanga ngoba masixa bewathatha lamadokethi azange bamfaka uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Kutheni sebezamfaka ngoku xa sebefuna ukwabuyisela eKZN? Wathi yena was the first person to apologize. Waze watsho wathi I apologize xa kugqibile ngoba ke nina nimameli najika nenza imimi ngaye wafakwa ivoice yakhe kwathethwa kwenziwa into apha yomntu dead body isithi I apologize inguye uGeneral Sibiya into engathi njalo. Hayi ke so enye mntu naye ukumele abe sengxakini wongathathi la madocket kwakumele wathatheni ngela xesha nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Hayi ke ezenathi kubuzwe ukuthi okay ke kuziwe kule process ke okay so ithumelele leta yonke la process oba ithatha yaphi leta iyathunyelwa kuthiwa mayitheni okay azokwenzani la madocket apha eGauteng. Hayi yena wayengafunanga ba madocket eziGauteng leyo bazenzela nje bona. Yena wayethe amadocket asuke kuGeneral Dumisani Khumalo aye kuGeneral Senthimule. Hawu awungenelele uCommissioner Khumalo into ba amani xa uthi makwenzala uphi lo General Senthimule xa usithi wena wongathanga ezeGauteng wawusithi ayephi xa usithi eze kuye lamadocket. Hayi ke uyawafuna nje ukutshone vela and strategy sakhe bekefuna uqala ngaso namhlanje sesokuba ezi docket ezi zazizo inspector. Ayikho enye into ayizokwenziwa kuzo-inspector. Wabuza uCommissioner Madlanga into yoba nike nadubuleka nje nina nasukela amadocket ayi-121 nuba nizowa-inspector ethe goku ukuthi wena ubuke wathatha ngoba nike nithatha idocket for uku-inspect 121 yonke nanike nayisukela. Hayi abaqhelile bona ukuwenza amadocket ayi-121 or even more than that or 400 or okay ayishapho kube nje into njengathi njalo but nje bottom line beze nayo ngoline bamfake kule leta yakhe yokuthatha nalama nezidocket ezinento okay so wathatha ubuwasukele ngani lamadocket lana. So uthi mawasuswe apho ekhona asiwe kwelinye icala bokutheni. Athi yena ebelandela i-directive kaMinister Senzo Mchunu phansi kwena uba no National Commissioner ebonise ngathi uyavumelana nale directive kaMinister Senzo Mchunu. Okay so uzothatha sethe ngokuthatha amadoka uyekele yonke lenye ke ngokandithi sigqibile ngayo sithi siyenzile izolo leyo ukudisbanda leyo kwamadocket yini lekwenza ba uthe amadocket mawususwe ngapha asiwe ngapha.
hayi yena into eyimenza njalo uba because ili communication yatsho njalo and yena makangabe kwatyala because yena waye proactive utsho njalo ngomlomo wakhe uthi makangabe kwatshala ngoba ngoku yena sekethathwa njengomuntu ombi kanti yena wayeba proactive efuna into yoba makuphusheke fast forward yonke le directive lena. Oh okay sharp. Mamelani ke ngoku athi unto khawusibonise kule directive njoba umane ufocuse kuleyo umane uyelele kule uyame ngalento bakune directive yeyiphi le directive le khawusekuyo sekusiye emaphepheni ke ku correspondence la kathetha ngayo hayi ke kutshone kuvela akube khona i communication enokwenza nalento enokwenza ne political killing team. Kuthiwe apha into zimbini kuthiwe communicator into ba kunenjongo zokudisbanda i political killing team. Number 2 kwathiwa kumele kuprepare i close up report. Akukho apho kuthiwe khona implementa le disbandment uzuthatha amadoketi uwathususe ngapha uwase ngapha. Hayi kuvakala usibiye sithi hey neligama le close up ligama elikhulu that's a big word kutsho yena. Hayi ke wenza ngayo hayi noHasim nje emthele chu engamncamelanga but nje namhlanje lamagama beke wakhiphe izolo uGeneral Shedrack Sibiya athi xa ocommissioners bemjonge ngelalihlo ela uvele nje afile threatened ngoba wazi into ezayo. Hayi bo ibiqalisa namhlanje ndisho into yoba xa sebe ngoba next week hayi uzafila nje ngathi wayengazange aqalisa ukuya kuMadlanga Commission. Beza ngayo ngoba utshilo wathi crucify na i-social media and wakhiphile kamagama athi ubona ingathi ingathi ayaziyadorify nje izinto ezithethwe ngo-National Commissioner Fanny Masemula no General Dumisani Khumalo ethethwa nje nguye vele uzaseke sazi into yoba nje yena kuthiwa nje uyimgulukudu omkhulu nje wepolisa. Hayi ke beze ngayo so ithi ke ngokulendo lena sibonise apho basically akukho kula mcimbi uba ngoku sebekhabela ezipalini bafuna nje into yoba athi yes or no I accept or I that's it akusekho nje ezinye ngoku i-answers abasebazifuna and ke kune role edlalwa this time edlalwa nguCommissioner Baloyi. I think sekamfundile uGeneral Sibiya uba sokolisa angenelele athi khanyimeni ndingenelele hle inoba xa kuthetha mina ndivela ngale angle inobuza ndiva so udlala lo role leyo awumile futhi and udikwe finish umbona kwalapha ebusweni into yoba uCommissioner Madlanga udikwe finish nguthi into lokwenza nobugulukudu no General Sibiya akasabacengi nje ncama. Hayi ke sharp ke eze ngayo kuzothethwa ke ngokuHasim seke udisbanda because wena ungakubona isidingo se-political killing team ngoba usithi kukhona le murder and robbery ekhona phe KZN ngoba ke ngoku masithi inencitho mali le political killing team according to wena and wena uthi xa uphendula it's because already ikhona i-murder and robbery okumele yenza lo msebenzi owenziwa yi-political killing team. Andithi ngamagama akho la wathi yena okay kutheni ungathathanga amadoketi lana uwase kwi-murder and robbery? Yini lento eyenze into ba wena instead ba uthatha amadoketi uwase ngapha uhambe uyofuna ukuvula enye i-task team ezawuqhubeka ngalamadoketi? Ibingazuba incitho mali leyo na? Hayi ndibona i-commissioners zizibambe enhloko. Why lamadoketi ungawagange wathathe uwase pha? Hayi it's because abantu bekusamele baba prepare so basically inoba i-murder and robbery lena ibingena capacity. Again uCommissioner Khumalo abuza into okay kungani ungakange ulinde ke ngoku masithi idisbandwe le political killings task team because ezinye ze detectives zakhona ndezizathathwa ziyonoba ziyoplacewa khona pha kula murder and robbery then ke ngoku uzathatha lamadoketi niba assignele wona lamadoketi sebe pha yintoni lento besenyiqhabashele kangaka mama lamadoketi mawasuke kula political killings task team. Hayi ke umfake koneni apho ngabe ndiyanixoxa kuba ndingathi eyona mpendulo ingabe ivakele into ba kungani yaba because eyikhona ndithi le nto kutheni lamadoketi engakange athi asuswe pha because nje uyambona into yoba in as much as ke ngoku because namhlanje nje testimony enokwenza lamadoketi ayimfaki ncam uGeneral Mkhwanazi but nje because wala lamadoketi nje iyamfaka wakungamelekanga into uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ale lamadoketi. Talking about uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi bafethu phansi kwazazitholo bezithethwe nguMr Kelvin Mathibeli hayi ngase ke mthathe wambhekisa engathi enkundleni
ezasenkantolo uthe nje bazadibana nje enkundleni zamatyala. Ikhona nje into engathi njalo, uthe wefune nje agent application, ufuna into barhoxisa ezazitholo zakhe ngaphezulu, ufuna ingathi azisuse remove kwayezi zinto bekezithetha kwalapha kwi-platforms zasekwi-media nana, ufuna nje uba asuse nje into efana nayo ngegama lakhe. So uzama ukubabonisa nje igama lakhe lizahlonitshwa. And namhlanje in as much as elithetha ngalo, thanda ukudlala ngalo uGeneral Shedrack, andazi noba ufunde kulaa nto na, hayi ngabe ndiyamxokela, akadlalanga ncam ngalo namhlanje, noba ke phofu akangeni ncam kumcimbi wamadokethi except nje uba wawala amadokethi. So that's just basically about it when it comes to umcimbi kaGeneral Sibiya nento lokwenza namadokethi. Ngabe nizawubona ba why siyithanda kangaka le political killings task team, because bathi bona mhla beyokwenza i-operation kwaKati Somulifi kwakungangeni mntu kungaphumi mntu. Namhlanje sibhidwe sisibhamu kuthiwa nje kuvele kwaNyamalala isibhamu ebesigqiba kudubula ke phofu kuvele kwaNyamalala isibhamu asisafumaneki ngoba ke asizusazi noba sisesekhona phakathi, but izinja kuthiwa ngathi zingenile nama-divers angenile ko-swimming pool, isibhamu asifumaneki. Awuzukwazi noba siphume nabaphumayo, ithi yile nto i-political killings task team nje zathi thina ngeni mntu akuphumi mntu. Indlela aba-operator ngayo leyo. So abaseGauteng amaphoyisa wethu akwazile because bebekhona mos abantu bokungenwa nyana nje pha, ububona nje bokunyasa isiphithiphithi nyana besikhona nje pha kulaa nto yala Hyde Park apho unyana kaMugabe edubule umntu. General, is there a difference between auditing dockets and inspecting dockets? Do you know? Yes, there is a vast difference. There is a difference between auditing and inspecting. What's the difference? The difference when you inspect a docket is when you inspect a docket, but when you audit. No, you can't define a term by using the same term, General. You can't say when you inspect a docket, you inspect a docket. When you inspect a docket, the chair is when you take a docket and then you